Norok Manipurni je gotna goti tongmani amorok to joton khnajagna angba amoni tuye video kabangma khajak tongo tabo hngege tomo hngeke kedengma salromoi haktorni media tai regional media rok Manipurni sisi sono amsuk focus khayang tongmani haipana tabo hngeke tekaisa miao kotor makhai Manipur nukjau kha Manipurni churachanwo SP office nosto khanyan naijaka tai khajaka o jagao borok khorokni thikya tai nisiba sagodu khumangka koktomani bisingti saimaka mia Manipurni moprok 300 থেকে 400 জন churachanpurni SP office no nosto khainani bagai ongkhor laikya taya jagao horbai office sokjaka police rongni statement moting borok rubber fire te asuke srika nei sawo a jagao internet totally bond khlai jaka churachanpur taya jaga borok thimeni bagai tini civil society rok bondo dagukha haike Manipur semono jepro violence ngo a jorao tabuk tesa sokpai rifajauka takalaibo police ni kokni mote ngake 15 February ni horo 300 ka 400 jon SP office hayake superintendent of police office no gerugui tonika churachanpur ni koktoman bisingti khnaka a jorao police rok bai tai omub ni borok rok nanglaikha haike koktomani bisingti khramani police rok guli kok kha nei khnawo haipano bong statement ok borok sawo asuges haike rubber bai kokha nei haike ajaga borok thimeni bagi tai asomsa amtike ingri mani bagi Manipur tabo belai khewana lejak tai haktor gnangoi wana lejak tabo shanti kerei Manipur tabo haike nor ajaga ni koktoma ton nor jotono saiman tomani tomani bagi ajaga wan dike ngi tong Manipur meti dofa bai kuki dofa nanglai tonglai mani nor ajaga hinchani bagi sawi mambanya 1 year katutu ingi tongkha taisaka 1 year sikawana haipano tabuk bo ajaga hincha muthak jagya ko belai kheno wana masingcha omo haktorni kok sana thangake o jaga simia tai kubuni hasero ko bo chikon mikon amtinyo hincha nglai tonglayu norok ang mia koktoma kaisa samani nugui mana ayang panjabo farmaro protest khaimaro haike belai kheno wana masingcha tabo haktoro omoni bising no takaisi sini yang Tripura ni kok sana thangka omo belai khe nakuma kok angamo sana muchung thangka usagango CBSE exam ungmani nukhna norok a jagao Kokborok subject ni kuno Roman script sikrei Bangla script ba simisi a jagao Kokborok subject no question paper sijak hingka jagao belai khe kosto kai Tiprasa rungsrungnai rok Kokborok subject no mas hilekina amto koktomani bisingti khana mana answer Roman ba sinan ba teacher rok allow khaike bo haipana Tiprasa ro protest khaye Roman script by Kokborok subject no sinani bagi mankha hani himani tamani bagi question paper ro sijagya tamani bagi aro option ya belai kheno wana masingsa hingke tabo TBSC mana singlai nyai bo butike siri Roman ba je sei na only Bangla script by simi sinyo tamani himle TBSC ni chairman agi kok sajak tongo CBSE jesio amtikino chungbo sinai hinai haipano government to go sijak Roman script by siri nai hinai haipano bukha kisa mithigo kagos document kuno kring bagai engka tinin biram sungno hambai